Noardwesterstoarm hjir ek yn Harns fan 'e middei. En it wetter achter my is aardich yn beweging, mar der komt jûn noch folle mear by. Want om kertier oer seizen hinne wurdt toch in wetterstân berekkene fan sa'n trije meter, mar dat soe ek noch wolris wat mear wurde kinne. En fierders ek swierrichheden troch de stoarm, mar ek troch it wetter wat der fallen is no, mar ek de ôfrûne moanne natuerlik. Wol jûn noch in oantal stoarmbuien, jildt ek foar fannacht. Mar we ha jûn ek wol wer in wat langere drûge perioade. En oer stoarmbuien sprutsen, kâns op tige swiere wynstjitten, hagel en tonger. De temperatueren fannacht fjouwer of fiif graden en de wyn, jûn, stoarm út it noardwesten wei. Yn it Waadgebiet miskien earst noch wolris even swiere stoarm. En yn it earste part fan de nacht ek noch altiten yn it kustgebiet stoarmwaar, krêft acht oant njoggen út noardwest. En der stiet der in bak wetter op de kust. No ja. Dan troch nei letter fannacht, dan bekomt dy wyn wat en dan binne dy buien noch wol aktyf, mar dy nimme stadichoan ôf yn aktiviteit. Moarn in meast of hielendal drûge dei of it moat noch in inkel buike wêze. En fierders in temperatuer om de njoggen graden hinne. En de sinne is derby. En de wyn út it noardwesten oant westen wei, letter yn de jûntiid krimpend súdwest. En dy wyn is krêftich of hurd yn de moarntiid, mar dy nimt ôf oant matich of frij krêftich. En dan wurdt it rêstiger en dan bekomt it wat en dan kinne we bykomme. Yn de jûn yn de nacht, no yn de nacht alwer rein. En dan sette we troch nei it foarútsjoch. Sneon, betiden rein of licht rein, letter in pear buien en foaral yn it kust en Waadgebiet opklearrings. Mar wol wer in hurde wyn út westlike rjochtingen oant noardwest. En sjogge we dan nei snein, ek in buike, mar ridlik drûch en in temperatuer om en by de 8 graden of sân graden hinne. Ja, de wyn noch altyd stevich út west-noardwest. En moandei hâlde we it ek al net drûch mei in temperatuer om en by de sân graden hinne en noch altyd dy west-noardwestewyn. Mar nei moandei in oantal dagen drûch waar. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.